Katukad ti Basol. Dinapalabas, kinid daw ni Margarita nga igatangan ni Astor iti kotse. Tapno at daaramaten na mang sarungkar, ken mang kumusta kadagiti umili. Aparamit lang iti pakaidayawan na akas mayor. Gapu iti dayta, pinatgan nga rod ni Astor. Nagpakuyog ken ni Dinggas ket nagpasyudad da. Tapno gumatang da iti kotse apara ken ni Margarita. Kabayatan na. Pinagparintumang ni Margarita da kalalili ken dagimay. Gaputa saan da nagpakada ken Juana iti ipapanda iti sentro ti ili. Kastauna iti pungtot ni Margarita. Isut gapuna aginandat na apisangan dagiti bestida aginatang da. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Anya day taigam yo anakasupot? Kita akman? Bistidak day ma'am. Katsi ka, dagimay. Anyamat day taigam mo anakasupot? Bistidak nga pink, ma'am. Napan kayo gayam gimatang iti bestida yo? Katap na agnakam kayo. Pisangak dagitoy a bestida. Ay, saan ma'am? Di mo pisangan. Daytoy mat. Sige! Ha! Pada sa mga pisangan data pisangak tangiwat mo! Anya? Kasta gayam Kastoy ti may Pada sa mga pisangan ko naklangarudan! Tapisangak data tangiwat mo! Di ka tumakdar iti nagparintumangam. Mutoy data! Rinabsod mo ti bestida? Nagbastos kamatan? Madam Margarita, edi bagam ngagparintumang kami. Nagtungpal kami kan ka. Ma'am! Nga oray saan ko mga rumbang. Ngam no pisangam matanda ta ginatang me. Day tadati saan nga magbalen. Tamom, Ma'am Margarita. Nagbamban nugan mi ting gatang me kadagito nga bestida. Amom day ta, Ma'am. Tanakurkura pay kapay ngam iti siyak. Saan ka nga baknang? Tawan nga pulos ti income kamang mo ken ni amo. Ni amo ti baknang? Saan nga siya ka? Talaga abastos ka? Mas Dagimay. bastos ka pa, Nita! Sige. Pada sa mga idiso dia talayat mo taparwarak dagita buk-bukal timatam. Anya? Nakarit ka talaga, dagimay? Sige, kene. Tumakdar ka itan. Saan kang agparento mang tawan ti gapo na? Sige, kene. Tangalam ni Margarita. Patong pakman. No di na bayadan dya pinesang ng abistidam. Dya yelo ng abistidam. Kanpeng ng abistida. Talaga nga suwatak dagiti mata na. Bayada mo, Ma'am Margarita. Saan nga gang angaw ni Dagimay? Talaga nga ipay-payso na timbaga na. Anya? Ulitak, Ma'am. Katukad ti biyag mi, ti inggatang mi, kadagiti bestida mi. Iso abayadam di pinisang mo. Awan! Talusan! Talaga nga, parwarak na kita bukal ti matam. Nakalayat akon. Kad? Mano ti pagbayad ko? Bayadam iti triple iti pinanggatang me. Anya? Agtungpal ka! Takas iti imbaga ni kine. Katukad ti biyag me ti inggatang me iti pinisang mo nga bestida me. Oh, makitam, kene. Binayadan ni Margarita iti triple jay bestida ta nga pinisang na. Wen Dagimay. Ay na, biliba ka talaga kan ka. Gaputan na turad ka amang laban kan kuana. Diyak nga men kaya ti kaskas tanangay.
Naglalainganan nga tapisangan nakit dente bestida ta? Saan mat nga iso natigim mata? Kasanon no agipulong kini amo. Sigurado dia ta. Kan sigurado nga saan nga agsao itipod no. Ado te inuulbod nga ipulong na. Patyan nga ta ni amo? Ay kat sigurado dia ta. Patian na. Iso nga sigurado nga ungtan na ta ni amo. Ay, sapay nakabutbutang ni amo no makapungtot. Padasan ni Margarita tagparbo iti sao ta talaga nga balsa. Dagimay. No saan ta nga labanan ni Margarita, sigurado ada tate kaase, kenne. So ano da kas daramidan na kan ka, una amon. Talaga nga na respeto kan kwanan. Nag-alas, ti ugali na. Oray basit nga banag. Gungungat nga ka na yun. Sige, mangantan, kenne. Adda ka di kanan ni Margarita? Ado mat tilinutok. Di mangan mat. Kasanon no di na kayat. Maka mo na itibiyag na. Hoy, da kayong adwa. Ilutuan dak itinaimas asidaan. Addan naluto, ma'am. Anya? Day talaang? Natanglaang? Awan. Apay. Ma'am. Jack kayat dayta. Agluto kayo iti karne. Ay na. Maditi ka na yun nga karne. Ma'am. Baka ma-high blood ka. Idi pailaang amahay-hay bladakan ka. Oray siya ka, ma'am. Mahay-hay bladak matkan ka. Nagmadi-madi nga minti ugalim. Di kan sumana oh. Basta agluto kayo itinaimas asidaan. Ay, usto dato yan nga si Dan, ma'am. No saan mo nga kayat, makaamukan nga agluto iti si Dam. Nita, talaga gayam akarkaritan na. Dagimay. Ado pa, itaramidan me, kalpasan ti panangan me. Anya? No kayat mo ti agsida iti karne, di agluto ka, ma'am. Juan's Residence, hello. Hello, Don Juan. Ni Astor da ito'y. Oh, Astor, si kamot gayam. Umay kami ka ni Dingas dito balay mo. Tayawat mi ti kwarta. Adda kami dito syudad, Don Juan. Kasta ka di? Sige, Astor. Urayan kayo dito balay. Sige, Don Juan. Kasapay. Bye. Bye. Nasaya at mataisuda mismo ti mangyag iti kwarta. Sige. Agmerienda kayo pa eh. Agyaman kami, Don Juan. Dingas, yawat mong tinkuan at envelope ang naglaw na iti kwarta. Juan, amo. Atoy, Don Juan. Kompleto na ita, Don Juan. Ngam inkisay konti partek. Juan, amok day ta. Mabalin mo matabilangan. Sanan, tagtalakak matkan ka. Daytoy ka dilang tigagarayo dito'y syudad. Ti umay mangyawat iti daytoy akwarta. Inapudno na, umay kami gumatang iti second hand na kotse. Ket agpatulong kami kan ka. Nabarang adda mo manalakla ka. No second hand. Ado dita. Sige. Kasapulak ti tulong mo, Don Juan. Pangusaram iti second hand na kotse. Para ka ni Margarita. Margarita. Wen, Don Juan. Kinapudno na, ingkalay sakon ni Margarita. Aniya. May sana bulan tinapalabas. Kastagayam. Nagkalay sa kagayaman ngam di nagpainawis. Pasensya kan, Don Juan. Saan ka kami nanalagip?
Awan ti parekot. No kasta, ingkalaysam ni Margarita, ti Manala ije club. Uwan. Mom? Kwa. Iti namin sa nakadami ijay club, ijay iliyo. Nangag ko naggusto ka kano kini Margarita a Manala. Yellow butterfly, ti awag da ken kwa na idi. Uwan? Ingkalay samgaya. Anya ti kinunam? At tataytan iti hotel at magusanda. Katnas ka na mamuam da ito abana, kumpadre. Anya dayta, Don Juan? Ni Astor. Ingkalay sana ni Margarita. Anya? Naudi ka, Don Paeng. Saan mo na mapasubli ni Margarita iti denam? Tadan asawa na. Saan na mapalin? Agasawa dan kini Astor. Sikan tumot ngamin. Pinaluspusang pailang ni Margarita. Kaya't kung agsubli kanyak ni Margarita, taiso ti mga iwan iti anak mi. Hindi pailang nga ibagbaga mapagsubliam ni Margarita. Ngam di kamot agkunay. Anya nga ita. Tiawanan ba na babae? Saan na mapalin da ito'y? Anya ti aramidem, Don Paeng. Agawak ni Margarita! Astor. Anya ti makunam iti da ito akotse. Napintas pa'y lang. Saan pa'y adaan? May bagay launay kini Margarita. O sige, daytan ti katangag. Alangarod, isagana mo ti pagbayad mo. Nakasaganan, Don Juan. Doon niya ti aking kukwa iti dayta akotse. Kat ilaklako na. Gapu tadakkel ti abak na iti sugal. Iso akayat na nga ilako. Nagpintas pa ima ita kotse. Uwan nga rod. Impadas mo matitay nga in drive, katawan parikot. Iso nga rod abayad ako, Don Juan. Kat sigurado, maragsakan ni Margarita. Anya ti pampanunutom dito'y balkon, ligaya. Itay pa'y anak katugaw ka dito'y balasan ko. Nana, Adda ka di parikot mo? saan ngamin nga agtal na ni Francis? Kanayo ng arumwar. Wen, kasi itay agsapa. Kunana amapan na kano sa rungkaran ti may sa barangay dito'y ili tayo. Tay kaadaywan kano a barangay. Wan nga rod, Nana. Talaga nga isagsaganaan nanti pa nagtaray na amayor. Wan nga rod, Nana Pipay. Ngam, jak maikatagdanag. Likaya. Delikado nga minti sirken na. Adda makabangga na a tao. Kasta talaga ti politika, balasan ko. Ngamnasken nga aganad ni Francis. Daita ti kanayon nga ipalagip mo kan kwa na. Wan, Nana Pipay. No kasta, nagsublinda Astor iti ilida. Wen, Don Paeng. Patayagsan ni Astor. Aniya? Saan? Di mo aramiden dayta. Bayamon ni Margarita ken kuana. Tabasol mo matlaeng. Pinarparigat mo ni Margarita. Isu alinibasan na ka. Nuapay mo't ngami na sa distaka. Don Juan, kaya't kung agsublikan niyak ni Margarita. Bayamon kunakmet. Mangkita kalangan iti sabaling asawam.
No, at agbayang iti danam. Yung panagunak doon paeng. Awa na talaga ti makapagbayag iti danam. Ngamin, sadista ka. Agasem, taad dapay sinugat-sugat mo iti blade. Nangalam iti kasta nga aramid. Pagkaragsagak dagiti nga aramida. Kinalanggong kunamkit di. Ah, Anya nga ita. Nakikalaysan ni Margarita iti sabali. Ita, kayat mo apagsublian iti danam? idi pa'y lang nga plano kasukunan ni Margarita ijay ilita. Ngem naladawen ti amin. At nasawa na. Patayagsan ni Astor. Aga-agaw. Basol mo matlaeng doon paeng. Jay kunakon. Mangsapul kalatan iti kasukat ni Margarita. Kabarbaro nga kotse. Adanda amo. Ne, adda kayo matgayaman, among. Mangisagana kayo iti merienda. Ariglado, among. Umayakan, kani. Mangisaga na ta iti merienda. Wanda gimay. Anya ti pagsangita, Margarita. Insangput mi ti kotsem. Umay ka. Inka kita ni Jerwa. Anya ti mapaspasamakan ka. Dagiti tuwa ang katulong mo. Kakaasyag diti mansyon iti inararaamid da. Bayat ti kawan mo. Anya? When Astor, nangro na day adagimay. Agasam, tiniritir na ti imak. Ay so nagikisak Anya? Sandak pa'y nga ilutuan iti kanak. Kankat katawaan dakpay. Ngamin, awan kanu babain ko. Kat nakurkura payak kanu ngam isuda. Bahay ko bulang kanu tibalay mi kaninanang. Oh, Kan agraramanak kanu anak ikalay sa kanika. dagiti awanan pain. Iso ano mabalin, Astor. Kayat ko ang masukatan di balay mi. Kayat ko ang masukatan iti dakkel a balay. Daytay na pintas. Sige, matungpal dayta. Kat daytay adagimay. Itulok mo adusaak, Astor. Aglablabasan. Dusaan? Anya ti aramidam? Kayat ko nga ipupok iti may sa asilid. Kat sana mangmangan. Anya? Itulok mo ko mga aramidak dayta, Astor. Saan? Bayan takasarita. Kat siya kon timang dusa kon kuana. O niya timakunami ti kotse, Margarita. Wow! Nagpintas, Astor. Adan kotse. Awan mat sigurong timakunam. Ngam, tibalay mi kaninanang ha. Naskan ang mapadakkel iti kabiitan na panawan. Awan parikot. Sana balin nga ijay farm ni Francis ti ayan ni nanang ko. Ngamin, sigurado adi na matlakayat ti pumanaw ijay. Tanairuam iti trabaho. Kat sapulan kano ti bagina. Wen, awan parikot. Agyaman ak, Astor, ha? Kasta ti kayat ko. Agkan na. Astor, agpaisuro akto ka ni Dingas ngag-drive, ha? O sige. Awan parikot. Kaya't kakasarita dagimay. Owen, amo. Ninamnam akon nga kasaritanak. Anya ka di teraramiden nyo ka ni Kalalili. Among, Anya ti nararamid nyo ka ni Margarita. Agsangsangit ita yung nagipulong kanya. amok latamangong ag ipulong kada kayo, amo. Amok lata nga palso amin nga ipulong na. Taiso pa yan ti pagbalin ninyo nga ulbod. Kaya't mo kadita dusaan kayo ka ni Kalalili.
Sige aamong. Ngam sakbe nga do saan na kami kinikalalili. Denggam kumapay mat ati ibagak. O sige. Kastoy na ngamin. Ide nakapanaw kayon dito yung mansyon iti parbangon. Nakaturog pa lang ni Ma'am Margarita. Kat gaputa nagpakada kamin kan ka. Kansan mi nga kayat nga disturbuan ni Ma'am Margarita. Napan kami ije sentro, taadagatangan me among. Ngamsan kami mat nga nagbayag ije sentro. Ngam ada mango nakasagana nga kanan ni Ma'am Margarita no makarein. Kinaluban me ije kitchen. Adamat na pudot nga danom ije termos no kayat na ti agatas wenno ag kape. Napan kami ngamin nagibangko among. Ta saan mi nga kayat nga igigaman ti kwarta me. Ket? Iti simangpet kami iti mansyon, alas 10 iti agsapa. Kat idikwan, inuray na kami gayam ni Ma'am Margarita iti parangan. Kat ungungat. Pinagparento mang na kami iti sanguna. Di, nagparento mang kami, amo. Ngamtimadi. Kaya't na nga pisangan ti bestida nga ginatang me. Pinisang na, di bestida me. Ulbod! Saan mo apatpat yan, dayta, Astor? Ha? Siyak di patjam. Agparparbula dayta abbabaunan. Anya? Dusaam dayta at tao, Astor. Agraman ti agkinni-kinni akatulong mo. Tusaan nga ta ni Astor, dadagimay ken kalalili. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol! Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Jun Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Katukad! Tibasol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.